Naimbag nga orasyo amin, papagayam, inta ibasa ti Proverbio 18, bersikulo 20. Apitem ti amin nga insawangmo. Mabalin a makaited iti biag wenno pakadadaelan ti padam a tao ti saom. Isut' gapuna nga awatem ti bunga dagiti saom. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Rumabiin, ngem kasangsangpetmo pay laeng. Ay, di man la mabannog dayta ngiwatmo a mapan makimarmarites. Ay, ania manen a marites a sasawem met? Adda la nagsaritaanmi kadagiti kakaduak a babbai. Dayta ti paglaingam, ti mapan makitungtungtong. Ngem no trabaho, maitungtungkua. Ania manen dayta a tungtungkua nga ibagbagam? Saan ketdin. Ay na, dika pay nakaluto. Inton adda makitam nga agtungtungtong, timmaraykan. Ay, inka manen danonen. Kasano ngarud a maammuak ti baro a damag ngay no diak mapan dumngeg? No adda damag nga umayen ti Armagedon, ay, sika ti umuna a maatake gapu iti butengmo. Aha, siak ketdi a ti umuna nga agsagana, ta maammuak ti mapaspasamak. Ay, agsabatta manen nga mabuisitak. Ania koma met ti pakabuisitam kaniak, Manong? Manang kunam, tapno saan a kumaro ti pannakabuisitko. Kayatko a maammuan no ania ti pakabuisitam kaniak, Manang. Ni ngamin nanangmo? Iwarwarasna ketdin nga agdudukot kano idiay ili ni adingko. Ni nanangko a ti pangibagaam, Manang. Awan met basolko kenka tapno mabuisitka kaniak. Ay, nalagipko la ngamin ti kinatsismosa ni nanangmo idi nakitaka. Makadadael iti mood. Ulitek, Manang. Saanko a basol ti basol ni nanangko. Wen a nga bagbagaam. Adda kadi kinaapam, Manang? Idi ngamin nasabatko ni Manong Dondon, imbagana ketdin a mabuisit kano gapu ken ni Nanang. Amangan no adda manen inwaras ni Nanang a damag maipapan kenkuana, a. Inwaras kano ngarud ni Nanang nga agdudukot ti kabsatna. Ay, ni met ngamin Nanang no dadduma. Naglaing nga aglaga iti istoria. Mangiramraman pay iti basol. Pati datao nga awan basolna, mairamraman. Ay, padasem a kasarita ni Nanang, bareng denggennaka. Napananna aya? Ay, nakaiggem met itay iti bigao. Idi kuan, nagpukawen. Intugotna man ngatan a ti bigao a napan nakimarites. Ay, unayen ni Nanang. Tatang, kasaoyo man ni Nanang. Mairaman datao iti aramidna. Apay, ania manen ti inaramidna? Iwarwarasna kano nga agdudukot ti ading ni Manong Dondon. Masuron ni Manong Dondon idi nagsabatkami. Ay, agar-aramid manen ti inayo iti parikutna. Saan a bali a no saantayo koma a mairamraman, Tatang. Ay, mangibabain. Napananna man ngatan aya? Agtataep a pinanawak. Ngem, awan metten. Di la mabain. Itugotna pay ti bigao a mapan makimarites. Ay, kanayonko met a babalawen. Ngem awan sa ti mangmangngegna. Sigud kadi a kasdiay ni Nanang, Tatang? Saan, ta managbabain met idi. Ay, dandani saan a rummuar. Ania ngay ngarud itan? Anian ti napasamak ken ni Nanang? Ania kadi ti naknakanmo? Ta apay a nagbalinka metten a tsismosa, a? Nakaibaga met kenka a tsismosaak, Manong. Ay, saanmon a damagen. Ta adu ti mangibagbaga a sika kano ti reyna ti tsismosa. Aha, unay ket a reyna ti tsismosan. Saan kadi a maymayat no reyna ti kinapintas? Na, ay ta nagturedkan a nangbagkat iti bukodmo a tugaw. Ay, agbaliwka man ta kababain. Saanko nga ibaga no saan nga imbaga ti sabali, Manong. Kasano no ti imbagada kenka ket pinarparbo la a sao, a? No parbo a sao, naglaka ti mangibaga iti joke-joke. Ay, sapay koma ta awan ti pagbabawyam iti kasta nga ar-aramidem. Ania manen ti inyarasaas ni Marta kenka? Ni kano Dalmas, adda kano mulana a maiparit a mula. Ay, saanka manen nga agar-aramid nga agiwaras iti saan nga umno a sao? Sao laeng met. Pangliwliwa laeng iti lapayag. Ay, saan a rabrabak dayta a sao. Saanmo nga ammo no pudno wenno saan. Ay, saanka nga agar-aramid. Pudno man wenno saan, mayat a denggen. Adu ti interesado a dumngeg. Panangpadakes iti biang ni Dalmas dayta. Kasano no maammuanna? Nalaka met ti mangibaga a joke laeng ti damag. Ay, ballaganka. Saanmo nga iwarwaras dayta a damag. Kaasi met ni Dalmas. Nasabatka manen nga anak ti tsismosa. Kaano nga agsardeng ni nanangyo iti kinalaingna nga agtsismis, a? Ania kadi manen ti intsismis ni Nanang? Idi damo, imbagana nga agdudukot ti kabsatko. Ita, imbagana nga adda mula ti kasinsinko a maiparit a mula. Ay, aglablabesen! Ay, ni koma nanangko ti kasaritam. Diak ngamin ammo dayta a tsismis. Maikkan koma iti leksion ni nanangyo. Bay-am ta ibagak ken ni nanangko dayta imbagam. Ay na, makatumpongto laeng iti tao a mangparaman kenkuana. Siakon ti agkiddaw iti pammakawanmo kenkuana. Ay, bagbagaanyo ketdi ti tsismosa nga inayo. Wen, bagbagaanmi. Pangaasiyo kadi a, Nanang, ikkatenyo ti kinalaingyo nga agiwaras iti saan a pudno a sarita. Naa, apay manen aya? Adda la ket mangngegyo, ibagayo a naggapu kaniak ti sao. Agiwarwaraskayo kano iti sao a makadadael iti reputasion ti sabali. Ay, saan a panangdadael daydiay no di ket agpayso nga inaramidda. Saanmo koma nga ipapilit, a, Nanang. Nay, ibagada aya met no saan nga agpayso. O, addaytakayo manen. Kaanokayo ngata nga agnakem? Nabayagen nga adda nakemko, Sonia. Isu a didak man kanayon a kompruntaren. Awanto ti pabasolenyo no adda madi nga ibunga dayta nga aramidyo. Ania koma ngay met ti madi nga ibungana, aber? Adda man kabarbaro a damagen. Kunak no ni Sator ti akinputot ken ni Dondon, ngem saan met gayam. Asino koma ti akinputot ngay? Siempre, ti amana, a. Ni Sator. Saan kano ngarud. Anak kano ti inana iti sabali a lalaki. Ay, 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 ay. Saanka manen nga agaramid iti istoria, sika, Lucia. Saan nga istoria daytoy, Cardo. Pudno kano. Kano? Kunam ta saanka a sigurado. Ay, no mangngegda dayta a sao, amangan no ania ti maaramidda kenka. Ania koma ngay met ti aramidenda kaniak? Pudno met ti imbagak. Saanmo nga ipilit ti rasonmo. Ay, amangan no agbabawikanto. Imbag ta nasabatka, Lucia. Nay, apay aya ta kasla makapungpungtotka, Manong? Apay, ania manen ti iwarwarasmo a saan a putot ni Sator ni Dondon? Isu met, aduda met a nakaibaga. Ay, dika agar-aramid iti sao. Tsismis la dayta. Saan a tsismis, Manong. Pudno ti ibagbagak. Apay, imbaga kadi a mismo ti ina ni Dondon? Isu laeng ti makapaneknek iti dayta. Masapul pay aya a paneknekan ti inana met? Kitaem man dayta nga aramidmo. Kasano no madamagna ti iwarwarasmo a sao? Dinanto maammuan, ta adda napananna. Dayta ti kunam. Dika agsigsigurado. Agbalawkanto, adda gayamen madi nga agur-uray kenka a dusa. Ne, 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 ne. Ita man pay a nakaul-ulimekka, Lucia. Adda la pampanunotek, Cardo. Mangpampanunotka kadi manen iti imaritismo nga uray saan met nga umno? Saanak nga agar-aramid iti istoria no saan a pudno. Ay, ta ipapilitmo. Agwarwaras ket ti naudi nga intsismismo. Ay, makadanon la ketdi kada Dondon ti inaramidmo nga istoria. Saanko nga inaramid, kunak la ngaruden. Uray kitaem, rummuar ti kinapudno. Ti kinapudno nga ulbodka, kasta? Apay aya nga ipilitmo a saan a pudno daydiay a damag? Apay, adda pammaneknekmo? Ania koma ti pammaneknekmo? Ala man. Ay, agsaganaka ketdi. Ta no makadanon ti damag iti maseknan, ay, sigurado, agkikitakayo iti husgado. Ania? Husgado? Ay, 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 saan koma met a. Nasayaat ta nakitaka, sika a reyna ti tsismosa. Na, ania koma ti intsismisko, Aber? Umasidegka pay ta ibagak. Ha? Adtoy ti tungpa dita sungom, nalaing nga aglabid. Anay ko, anay ko. Tineptepmo metten ti sungok. Napusing sa met ti ngipenko. Ay, iguyodko ti buokmo. Ta ulodenka nga ipan idiay ayan ni Kapitan. Ay na, ay na, ay, ti buokko, anay ko. Ay, uray maparot amin a buokmo. Sika tsismosa. Umayka. Nay, nay, nay. Naggapgapuam, Lucia. Apay a bimtak ta bibigmo? Ay, idanumko daydiay a bakla. Bayadanna ti napusi a ngipenko. Ania? Ay, wen. Nagkitakayo gayam idiay a bakla. Ay, napunuanen a diay bakla. Ngem, ay, indarumdaka. Agkikitakayo kano idiay barangay hall. Ania? Ay, sumangoak a kastoy ti itsuraak. Inka ket sumango, ta sungbatam dagiti saludsodda kenka. Apay, dinak kadi kaduaan, lakay? Baybay-annak kadi nga agmaymaysa a mapan idiay barangay hall? Ay, dinak iramraman. Binagbagaanka idi, ngem dinak met ngamin intaltalek. Kaduaandak man a mapan iti ayan ni Kapitan. No agsakitkayo, kaduaankayo, nanang. Ipandakayo idiay ospital. Ngem no ti mapan idiay sango ni Kapitan, ay, mabainak, nanang. Ha? Ibainnak nga inam, kasta kadi? Napategkayo, nanang, ngem ibainko ti aramidyo. Ay, sinalbagkayo ketdi nga ubbing. Agpapadakayo nga agama. Namin-ano ngaminen nga imbagami a sardenganyon ti agtsismis, ngem ar-aramidenyo met latta. Isu a pasensiakayon, nanang. Dakayo lattan ti mapan sumungbat iti inaramidyo. Manong, kaduaannak man a mapan iti ayan ni Kapitan. Dinak met kayat a kaduaan ni Cardo. Nakitam ti bunga ti kinalabidmo. Maawatam kadi no apay a paritandaka nga aglabid iti saan nga umno, a? Ay, basta. Karurodko ni Cardo, ta dinak kaduaan a mapan iti ayan ni Kapitan. Dimo mapabasol. Namin-ano a binalagandaka, ngem awan dengdenggem. Ay na, napukawkon sa metten ti pammateg ti pamiliak gapu iti ibagbagam a kinalabidko, Manong. Patpatgendaka, ngem kayatdaka ngarud nga ikkan iti leksion, ta bareng agbaliwka. Apay, kayatmo nga agnanayon a didaka kailalaan? Ay, saan met a, Manong. Napateg kaniak ti pamiliak. Ay, agbaliwka ngarud. Ikabainda ti aramidmo. Apay koma ngamin nga ibainda, ket patpatgek met ida. Ay, iramramanmo ida a gurguraen ti tao. Kayatmo kadi a sika met ti aramidan ti tao iti saan nga umno a sarita? Ala man. Ania ngay ti aramidek ita, Manong? Inka agkiddaw iti pammakawan iti pamiliam tapno kaduaandaka. Anusam a ti pannusa nga agur-uray kenka. Pakawanendak metten a, Cardo. Naamirisko a saan gayam nga umno ti inar-aramidko. Ket saanmo kadin nga uliten ti madi nga aramidmo? Ay, saanen, lakay. Agbalbaliwakon. Diak kayat a mayadayokayo kaniak a pamiliak. Nasayaat met no nakaamiriskan. Ket napakawankan. Basta ikarim nga agbalbaliwkan. Wen, ikarik, lakay. Saanen a maulit dagiti madi nga inar-aramidko. Dika mangdadael iti padam a tao, ta amangan no dumtengto ti panawen a balsennakanto. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.